John chapter 8 tuang verse 1 khou ruina 11 nganv ta heikumna aniu kathay zau khou. Tiki Jisu thu Olive ching thangc tat kan the, nthuan thauna louthuan thuan zing kamei ravkai khou guang dat the. Kumna meic guayna kadaeng khou guang kaduai dat pwkhou, kamei dungc keyna kaniw khou nchamlou thau the. Khoutei lungcmaanv bam khou nimmei ntumei ganv khat ta riakdanv dinhpouc nunc khatni Pharisimei nunc rui zay guangna meic pang la khou tidinglouna Jisu khou sa the, Dinhpouc, mipui hei kamei nkhuaymei taanv taanv bammei ding khou nim tuang the. Mousi tuang riakdanv rui thu mi kumhmei ta thu ntauh kumdui ni nai e, twna sa the. Nang tabui sa tu cho? Mi hei kaniw Jisu khuay nim khang kata nchanmei tuang e. Khoutei Jisu nkhum keyna kabaanc zung rui kandih khou hy bam the. Kaniw rui than dat than dat bam ti khou, Jisu khuang thauna, Nangniw pang khou paap taanv makpuimei ganv khat rui kuam rey tho, twna Jisu rui kaniw khou sa the. Khoutei kamei nkhum key datna kabaanc zung rui kandih khou hy bam dat muay the. Hei tei chu pwkhou kaniw tei gandai liangmei khou rui thauna ganv khat khat swna tat ngam kan the. Nkhamh khou mipui na tei ding bam duh the. Khoutei Jisu ngang thauna, Tanpui le, kaniw tabui thangc tat ngam kan tha? Nang ta nkhuaymeipui e twna sa dat nimei meic mak kha? twna sa the. Mak khe, Kaipouc, twna mipui tei rui daw the. Ai rui ni nang ta nkhuaymeipui e twna sa lak khe. Tat tho, paap taanc dat rui tho, twna Jisu rui kakhou kadilou the. Jisu Khrista tuang pary hei aniu ruina gospel khou zauc keymei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista hei paapmei nunc ta mpeyna kha kadanv e, nzian e. John chapter 3 tuang verse 17 khou sa e, kamei guangmei hei mbaanv tei condemn sw khang, mbaanv khou lungcna bam bammei nunc ta condemn sw khang, tingkhuay khang guang tuang ram mak ge, twna kumna sa e. Mei chau tiki paapmei nunc ta, kandihmei nunc tuang khuay guay ta kuaklou khang guang tuang e, twna kumna sa e. Poubauhmei Jisu Khrista hei Hebrews 1 tuang 1 khou ruina 3 ta zauc keymei ganv khou, Kapu Ravguangc tuang lwn kiu Poubauhmei Jisu Khrista rap ti the, twna sa e. Jisu ruina taanv bammei, sa bammei, dinc bammei, hei guay ta Kapu ruina ningmei rap di the, Kapu tuang chwn kiu rap di the, Kapu tuang khwan kiu rap di the, twna hei kumna samei tuang e. Kum twna Jisu ruina kaziap nunc khou sa kan tuang e, If you have seen me, you have seen the Father. Nangniw ruina ata how e tw e thei, nangniw Pu Ravguangc ta how the, howmei di the, twna hei kumna sa kanmei tuang e. Jisu Khrista ruina ntaw ganv khou mi kumhmei ntumeipui ta akumh puni cho, akumhmei tuang thiak khou treat swlou puni cho? Bible rui sa e, Poubauhmei Jisu Khrista thu doula nai, asei, tingsaengzaeng ncham de. Jisu Khrista ruina mipui tei kasam tiap kan mak ge, tauh kuam kan mak ge. Pharisimei nunc ruina kata nim gang lena katuang paap kamei ruina nkhuaymei tuang taanv taloumei khou, katuang simei tuang taanv tei sou lena, khuay kham lena, nim key lena, heikumna swzakna bam khwan e. Mei chau tiki Jisu Khrista ruina mipui tei tina nkhuaylou kan mak ge. Kata tii khuay khang, kata swluai khang, sw bammei nunc kaguay khou tw ruina Jisu Khrista ruina tiiduaklou e. Mi tei kumna asei hei mi tuang video zauna bammei, thowkumhmei khou, nang tuang takamei tuang kaganv khou, nang tuang panty khou decision kasei lalatlou bam nuh e. Kumna mei khou tw ruina nang ta, nang pammei rui nganvna, nang tuang kaikhunc rui nganvna, si kanmei tuang thiak khou, khuay kham lena, accuse sw lena, condemn sw lena, nang kapaeng nganvna tat pat dat khang zakna bam nuh e. Church nganvna tat pat dat khang nang zakna lung bam nuh e. Mei chau tiki asei hei nang khou dinclou ni e gaymei tuang cham. Mi kiu thu, Poubauhmei Jisu Khrista ruina mipui khou, atanpui le, ai rui ni nang ta tii nkhuay mak khe. Neither do I condemn you. Nang ta ai rui ni tingkhuay mak khe, twna sa kanmei kumna, society rui, church rui, nang tuang friends, nang tuang pammei nunc rui, nang tuang relatives nunc rui nang ta khuay kham lana, simei khou mpeyna kha sw bam sini Ravguangc ruina thu nang ta khatna si tingkhuay mak ge. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista daeng khou guang lana, aniu tuang paap kaguay ta confess sw lana, lunghlaic lana, Poubauhmei Jisu Khrista tuang zei khou kuakloumei aniu laa khang karam khou, laana bam bam khou twna, asei mi tuang video clip khou heikumna encourage lou ni pi tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista thu kaganv kathuicna khou chamdanvna bam bam e, zauzian tiilou khang, kuaklou khang, sw nthanlou khang. Mi zaeng khou ruina aniu tuang panty khou khuaymei tuang, ta kamei ganv khou taanc laalou tuang nai bam puni, aniu Poubauhmei khou lunghlaic khou. Asei twmei tuang tingmik hei nang laatow bam san nang khang nian mak ge. Mi zaeng khou rui asei hei kadau chamei lou khou Bible rui sa e, Now is the day of salvation. Asei hei ringh bam laa nimei tuang tingmik kiu di the, ntau hei ringh bam laa nimei tingmik kiu di the, twna heikumna sa e. Mi zaeng khou rui asei hei Poubauhmei Jisu Khrista khou guang lana nang tuang paap adih kam kha si bam kan diu. Meicpui ta kumna nang adultery, simei tuang panty khou nang lungc bam nuh e. Ravguangc khou kuakloumei nang khang nai e. Ravguangc ruina nang ta laalou kan e thei, Ravguangc ruina nang ta kuaklou kan e tw e thei, thow cho nang ta khuay kham dat nimei, nang ta tingkhuay dat nimei twna Romans chapter 8 tuang Bible khou tei aniu zauc kaimei ganv khou heikumna nai e. Nang tuang kainingmei rui nang ta khuay kham bam nuh e, nang ta khanlatna bam nuh e, nang rui simei tuang taanv taloumei zaeng khang, nang rui taanc laaloumei tuang paap zaeng khang. Mei cho tiki Ravguangc khou nang niamh kei lana, guang lana, kuakloumei laatow kan e tw e thei, thow rui cho nang ta tingkhuay dat nimei, ramh meic khatna rui si tingkhuay dat ngam ni tuang ramh mak khe twna heikumna sa e. Mipui khang tiilou kanmei zauzian, akhatnamei zauzian ta asei nang khang ni, akhang ni Ravguangc rui extend swlouna bam bam e. Asei hei katuang kuakloumei tei laa khou, katuang nzianloumei tei laa khou twna heikumna invite sw ni pi tuang the. Mi tuang video khou thowkumhmei suicide sw nina, katuang panty khou, ta kamei tuang kaganv khou, simei tuang taanv talou lana, lung bam khang zak the twna suicidal thoughts naina bammei nai e tw e thei, asei hei encourage swlou ni e. Ravguangc khou aniu khang new beginning, new life, new purpose mi hei nai e. Nang tuang panty hei nang kahaw mak nga bam bam nuh e. Nang rana sini nang zak lana bam bam nuh e. Nang zanc sini phungc bam khang zakna bam bam nuh e. Ravguangc khou aniu guang pumei ganv khou aniu tuang karanmei kaguay tei kamei ruina thut malou puni e, laganlou puni e. Jisu Khrista ruina sa e, Hebrews khou ta aniu zauc kaimei ganv khou, I will remember your sin no more, twna sa e. Ravguangc ruina aniu ta kuakloumei ganv khou aniu tuang paap ta kamei ningtow dat mak khe twna sa e. Maansei ruina thu aniu ta kuaklou bam sini, aniu tuang paap tei ningtowna bam bam nuh e. Amuh ngam mak nga bam bam nuh e. Aniu rana sini aniu tuang paap tei amuh ngam mak nga bam nuh e. Mei cho tiki Ravguangc khou guang lana katuang kuakloumei tei aniu laatow pui ganv khou, kamei ruina aniu tuang swanmei tei kamei ningtow dat mak khe, amuh kani di the twna kumna sa e. I will remember your sins no more. Kamei ruina amuhmei tuang duipui khou tei aniu tuang paap kaguay ta kamei ruina ganv kani di the, phaylou ngam kani di the, ningtow dat ni tuang ramh mak khe twna kumna sa e. Thowkumhmei ruina, kamei ruina Ravguangc khou lunghlaic guangna bam sinina, ta kamei tuang kaganv khou latmei tuang lungding laaloumei khou ruina, lasuailoumei khou ruina, zak lana kapaengc tat pat dat khang, church ku dat khang zakna bam bammei azuh nai bam nuh e. Nang rana nang tuang paap ta nang ningtow bammei tuang e. Ravguangc ruina thu nang ta kuakloumei ganv khou ningtow dat mak khe. When God forgives, He forgets. Maansei kumna kuaklou tang the tw bam sini, ning pat dat, sa dat datna sw mak ge. Ravguangc ruina kuakloumei ganv khou. Mi zaeng khou rui, asei hei mi tuang kuakloumei tei aniu meic guayna laa kho twmei ta saloumei tuang e. Ravguangc tuang zauzian thu kaganv kathuicna extend swna bam e, lunghlaic guang tho twna bammei. Nang tuang lungning khou kai rey reyna bammei, zakna lungcna bammei, paap khou lungcna bammei, nang tuang paap khou rui, addiction khou rui, duak pat dat ngam lakna, nang tuang lungning khou zakmei, guilt, condemnation, fear, mi kumhmei naina bammei guay ta Ravguangc ruina invite sw e asei hei. Mi tuang nduinamei tuang gaychamv ruina, nangniw tuang lungning khou Ravguangc tuang Bumaengh rui guangna taanv swloumei sw kan diu. Abauhmei Ravguangc, asei hei mi tuang video zauna bam gaymei kathuicna ta nang thay e. Kaniw zanc thay e, kaniw lungning ta nang how e. Kaniw tuang panty lam khou every little details nang thay e. Kumna Abauhmei Ravguangc, thowkumhmei rui paap khou struggle sw bammei thei, addiction khou struggle swna bammei nai e thei, khatni Poubauhmei Ravguangc, katuang panty lam khang kakhan keilouna, zakna, charuangc tat dat ngam makna, lungcna kalungning kai rey reyna bammei nai e tw thei, Poubauhmei kakhang huayney e. Katuang paap guay ta nang kuaklou o. Thuanc ku e Poubauhmei, nang tuang zei khou kuakloumei nang rui aniu khang tiiloumei. Poubauhmei, nang tuang zei khou kuakloumei aniu khang kaganv kathuicna khou available tiswlouna bammei khang ta. Kumna mi tuang zei tw ruina nang na ti hei swn thalou o. Poubauhmei Ravguangc, asei hei mi tuang video khou lunghlaicna bam bammei guay khou nang tuang zauzian mbuna tiilou o, nang Bumaengh Nthanmei ndiu keilouna kaniw ta chaengzaylou o. Kaniw ta nkhavlou nuhmei, maansei gaymei, Ravguangc le kingdom minded swmei nunc, Ravguangc le nang rui ndiu guanglouna, Poubauhmei Ravguangc, kaniw tuang panty hei Ravguangc le zakmei khou rui duak patna lungc kan diu. Kaniw ta Poubauhmei tatloumei bam kathuicna khou maansei nunc rui chakhwang swna lungc dat kan diu. Kaniw khang nang ruina khwan voice tiilou da ro twna nang khou huayney pi tuang the. Kaniw khang Ravguangc le nang tuang latkaeng rui samei kumna karanv kaguay ta tat kan the, zauclou ramh kaguay hei kathanc nguan dat ngam the twna sa e Poubauhmei. Nang tuang blessing tiilou tho twna hei guay hei Jisu zanc khou thuanc kuna nai e. Amen. Asei hei mi tuang video khou ruina nang tuang lungning khou Ravguangc rui kachulou e tw thei, aniu khou ni nangniw tuang panty khou Ravguangc rui taloumei tuang lam tei heikumna hylou pu o. Kabangc khou mi tuang phone number khou heikumna text tha gang nuh e, WhatsApp khou ni tha gang nuh e. 7005390695. Mi tuang phone number khou tithay guanglou pu o. Nangniw zanc, nangniw tuang bam, nangniw khang kaluaina huayneylouna bam bam puni. Ravguangc rui suaihiamlou diu.